Ngujang né, Man? Ngujang tepuk ci? Nyoman minum. Supaya tepuk ci minum ngujang bin matakon. Oh, sing kéto aja dong. Kéto éngkén? Minum gén gaén Mané. Yan kékéné gén geginan Nyoman, Man, dija kal teka Nyoman maju-maju. Jeg pragat minum, jeg pragat mabuk. Da wa pelihanga. Nyén pelihang? Dokteré takonan. Ngujang kema matakon si dokteré? Anak dokter nundén, untuk kesehatan tubuh paling tidak iraga harus minum delapan gelas per hari. Né mara tiga gelas, untuk kesehatan kan masih kurang lagi lima gelas. Wah, né mara kolon-kolon Nyoman mabading. Kemudian mabading raosan ci. Sing ja minum tuak, po, sing ja minum arak, sing ja minum bir, po maksud dokter itu, Man. Minum apa maksudné? Minum air putih. Oh, air putih. Ah.